Chini Rasmatani Shori Tabuk Blai Kenyo Kebelenjak ba Shori Kisha Hamiangjak Jotto Bubagrani family Tabuk hospital thangai sogijak Chini Rasmatani je Shori Kisha Hamiangmano nairena bagi an bagno sung chini Bubagrano bo social media o bini update di marang nunglia tamne ge binu kungomo hai serious kok ungitoma bagai jeng phadei jotono chini Rasmatani bagai suri layana jeng mo kok rok khus khanagla kamo tamni kai chini Bubagrani oro kun update bunu gen mo kok rong ti Tabuk hospital sogijak Rasmata hne je Bubagrani logio tongi samung khai tongnai rok chini bukung bara tirpra hasteni naikolnai hnei songjak chini tirpra sarongno borongni khukti ba borongni je social media ni bkhakti se sing saimano tamni ke borogle phone by phone call by call khai kok sai tongnai bagai jotono kok by kok naharei tongnai bagai saimangka aboni bagi bosung je bongni social media ni maidom tibo nugui Tabuk chini Rasmatani Shori Hamia nei hospital sogijak nei khanaka phadei sung jotono pal khai pal baksa khai chini tirprasa chini bukung bararok chini Rasmatani bagai suri layan matani thani godni thani jotono kaham kerengkai taisa kifili phaito nogo phai akoi chini tirpura o taisa phai jung jotono hasi khuji taisa pal khai malai layei mani layei tongthok layei jotono tongnani bagai aboni bagino nung nukhana chini Bubagrano thing saipe kyang kun update maya bi nogomo hai serious kokma bagai norok thangte video ni paithago video ni je last like kai share wi thanani tapokdi chini Rasmatani bagai chini Bubagrani bagai phaji osungno ko chini Rasmatani bagai jung phadei jotono comment ok phai pray khaliana tatino hamai nogo kipili phaito hnai hambai jotono no osungno tinini chini Rasmatani jung kok khanamani Tabuk hospital o sogijak.